Nos ta enkurashá hende pa apresiá e dokumentonan ku nan tin na kas, ku ta video, audio, portrèt, esei tur ta material históriko ku tin balor. Awor si bosnan no sa ki pa hasi kuné, bin Archivo Nashonal, nan sí sa kon pa warda i apresiá e material. E di tres ta ku nos ta enkurashá edukashon, anto nos ke enfoká pa kambia e kuríkulo, pasobra hopi biaha nos no ta realisá ku pa 500 plus aña nos a haña enseñansa solamente for di un perspektiva euroséntriko, es desir, for di bista di punto di bista di europeo. Nos tin ku siña konosé i rekonosé nos storianan. Anto e di kuater ta konmemorashon i selebrashon di dianan históriko. Anto un dje konan ku nos a logra e aña aki kaba, nos ta fundá 2 aña awor aki, anto e kos ku nos a logra ta ku 17 di mart ku a pasa, nos a entregá e petishon formal na Parlamento di Aruba pa deklará 1 di yüli, ku ta dia di abolishon di sklabitut, komo un dia nashonal di konmemorashon. Anto e 1 di yüli di aña aki ta e promé biaha ku en berdat esei a ser rekonosé dor di gobièrnu. Nos a wòrdu invitá komo Pensa pa bin pa hasi un conversation di tokante nos heronan di sklabitut, di tempu di sklabitut. Nunka nos a papia nos heronan. Esei ta punto 1. Tambe nos a bin na e punto di reparations, ku ta hopi importante. Nos tin un diskushon ku Aruba su grassroots mester wòrdu envolví. I nos a skucha ku Hulanda, gobièrnu di Hulanda ke tuma over. Bo no por bira slavenmeester i disidí pa nos. No, e no ta bai asina. Dus nos tin e diskushon kon nos ta bai adelante. P'esei Pensa ke pa e community pa pensa tambe. Nos ke nos grassroots bin huntu, serka nos pa nos kuminsá plania. I no laga hende disidí pa nos.